Haino hai choba paiyakhu raio luku Gutomoni para Muslim dophani raio lukuni ha segwi namani kwdwkma sal romwi tabukbo choba pailaiyakhu raio lukuni Tiprasani ha segwi najakmani sakni hano kiphilwi mannani twi court o fight khaima yagulo kiphilwi manphikha raio luku. Phiyaba je thaio Muslim rokno khuk tangwi tongmani tabukbo yakarlaiyakhu raio lukuni hano. Tini haino hai borok burung burung khe raio luku Tiprasarok ha thaio thangwi nailaikha, je khe phano Muslim rok nok huk tangwi tongmani dakti dakti yakarlaisidi hinwi borok burung burung khe thanglaikha. Aro lukurok tabukbo paisukyakhu raio lukuni ha choba khaiwi kiphilwi mannani thaio aro naimwthangrokbo phai sokpaibaikha. Tini o raio lukurok ha thaio borok pal pal khe thangwi nailaikha tei raida bai tongna twi bagwi kwtal kwtal committee rokbo swnamlaikha. Raio luku raida chaya wngya twi mungsa kese kereng wngya twi kheno raio luku tei waisa ha kiphilwi manna twi khe kok chaplaikha. Hingke tini joto suru khailini do. Tini joto oro jagao joto dophani phai sok phaijak. Joto chwng thusa nok kaisa borok. Chwng Bonobasi Jonojati chwng. Oro jaga Jamatia, Kaipeng, Koloi, Rupini, Rangkhol, oro Mora Singphu, oro Molsompi kono bibad kwrwi oro jaga chwng nok kaisa. Tini oro thusangmani jaga. Tini oitihasik tini din khainai. Main kheno omono chwng puila oro jaga tini je meeting je maringmani. Chwng tinini 17 tarik ching 8 tarik jorani bisingo chwng o project o khaiwi chini je puila o je bolong rok hok baiwi je gairing khaithai rok twma twma khaithai twma twma wng tongkha boitrono bo todonto khailainai hi chwng tini kok chaplai hai phano tini oro jaga o chini matribhumi ha kwsarwi kwmawi buini dopha bai seprejak najagwi hat sara wng tongmani karone o ha no bahai khe phirok naphinai ba bahai khe manai boni bangwi tini chwng alochona khailainai. Nirok jottono hachal sapa chini Bonobasi borok jara paharo tongnai rok nirok jottono kisa den khe kaham khe khwnalaidi. Bahai bahai khe chini ha kwmai phaikha, bahai bahai khe chwng omono uddar khai naphinai, bahai khe mathai chwngno bwswk jatwi bo chubanwi tongnai. Swba swba chwngno chubai tongkha, bono pura nirokno tini detail babe sai khwna rwnai. Nirok osthir tang baidi, hingke nirok jottono common mani nai de puila yak susa laigra di. Tini yak susa ang nukla, nirokni matribhumi tei waisa hai hai ni omo ha nirok kiphil ma phinai. Omo ani kok ya, omo kuchuk sakani srishti khainai ni kok. O kuchuk sakani je srishti khainai bo nirokno Tripura hayung ha Mughal pathani bongsorok bai Musolman rok bai je seijagwi nini joto rajyo area, nini Kakrasora, Pangsora, nini Diginal hoite nini Chottogram joto Kumila district bo joto sei najak tongmani rok. Boni punorbar tei waisa mukto khaidi hi sorgoni raidang ani yago hai hai tei waisa Ishwar ano yaphai rojak tongo sorgo raidang bai. Nirokno tei waisa hai ha phirok. Khwnadi jottono. Chini age Treta jugni por paimani Dapor haphro Chondroma Devi puila je prithibi saka je Bharat bhumi saka o bo rajukto khaimani poro Chondroma Devni bwsa Budh, Budhni bwsa Puru Baba. Uttor borso o khorokba bwsala jojatino borokno Bharat somrajyo o alka alka khe bono rajyobar khomota rwi rwi pasta Bharat somrajyo no borok rajyo adhikar ba rokha ule Bharat somrajyo adhikar kuchuk kisa. Ole oro jaga Durjo Kingdom, Anuj Kingdom, tarpore Jadu Kingdom, boni pore oro jaga Puru bo hai khe ule pasta rajyo no borok ule omono Bharat somrajyo borok part part khe omo khe chini pura omo tongmani age Tripura tongmani. Omo Bharat somrajyo map ule omo. Omo Bharat somrajyo map o jaga o panch jona je bwsala no omo bagmani. O map 8 mas, 9 mas ni swkango. press media chini Jorani News, tei Dangar TV songno nahawi. Ei news no romani pore o pura Bharatni Bidesh Montri Jaishankar song borok o map no pura scan khaiwi tamo part khe part alga khe phunuk phisinai, omono uklok gwi rwdi. Bole Prachin Tribek Prayag age chini jaga tongmani bwswk bwswk jaga tei bole pura chini Bay of Bengal, Bongobosagar yang digi, poschim digi Cooch Behar, uttor purbo khe nini Chin Porbot, uttor konao Thailand, dokhin purbo konao Arakan. Age je rajyo tongmani, o rajyo Prachin Tribek odhikar tongmani, Prachin Tribek Prayag jagao je rajotto khai phaimani 90,000 borgo kilometer tongmani, o 90,000 borgo kilometer boro jaga sokha, boni tawa hai phunuk phinai. Tei kaisa rok. Bhutan state tongmani, Chin country border, Chin samudro, Chin sagor, Bay of Bengal, Bengal Sea, Tonkin Sea, o age je tongmani tabuk boro jaga sokha. Bulai, o map khe tabuk, o map no pura borok scan khaiwi sini hotro so borok Silchar ni Jaintia Hill pura omono twiwi joto kisa khna lai bai de. Omo map teisa tisa di. Omono twiwi Bharat sangsad o borok bill pass khaiwi Assam ni minister no pura approval nawi borok Bhutan ni Pradhan Mantri ni soi nawi borok Rashtra Sangha o submit khaila ha. Rashtra Sangha song borok 26 January Core Committee boithok achogwi borok February 2 tarikh o borok already surveyor khaisni borok pathok rohorla ha. 9 tarikh 3ta somoyo borok Burma country o borok boithok achogwi borok permit marokha tak Meghna River age Diginal twma hwnba bo age Maya Tola hwnwi bono khe Diginal. Sikha de? Tabok o je swmai twisa hinje tongmani aro twisa omo Khangrai twisa, Phatwi twisa, Satok twisa twi tongtha je twi phaimani bono hwno Gangaram bai Nandaram hi bumung phar pailha borok. O swmai hi jaga je tongmani, ai Maya Tola hi je tongmani, o jaga o no age Ratnamanikya Rajpat khaimani, Rongjak pha je Rajpat khaimani, o jaga thai. O bono khe tabuk borok Diginal hi bumung phar pailha. Main khe tabuk chini je Trilochon Raja ni Durjoy Raja theke je 90,000 je borgo kilometer je rajukto khai phaimani nini tabuk kosorte, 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 kosor phaiwi 1400 Khristabde o Mughal Pathan song Bharat do ha phaiwi 1500 Khristabde o tini chini Tripura rajyo o puran Tripura chini tabuk Dhaka jora borok dokhol khai phaila ha. O Dhaka wngkha bo Bijoy Manikya ni senapoti. O juddo romani pore o bo o Dayaka mani bo Kumnara Naga bai juddo lai phai Dayaka, Dayaka boni uchcharon khe Dayaka. Bono borok bumung phar bikha Dhaka. Aste aste komo phai bikha. Dhanya Manikya, bo jokhon o Tripura no pura puri capture khaiyani jokhon Mughal Pathan rok jokhon kobjai nani juddo khaini prayas khai phuru kheno Dhanya Manikya bo boni bwhwi Dhanyabati twimano thewi twi turowi twi swbaiwi butharwi borokno Agartala kaman tank rok thung pairwi manjak paibini aphuru binas ba aphuru chini juddo suru ang nono ta kaisa document phunuk phinai. Ani bag. Puila sara chini Tripura no jokhon dokhol Mughal Pathan rok Islamic rok phai dokhol khai phai phuru o Maharaj Dhanya Manikya bono juddo khai sogo. Nukbai le han jotono. Hinkhe tabok kok kheno arono proshno phaio. Chini age Dhanya Manikya pore o Gobinda Manikya Someswar Gazi bai mar laila ha. Udoy Manikya, Omor Manikya juddo mar laila ha. Kashi Chandra Manikya bo hai hai Musolman bai juddo rwani hi. Amarpur ni Twidu hi khna bai khna nirok jotono. O Twidu no ban thela ha bo. Ban themani o bono twi phugloi Musolman rokno butharani hi twi themani no juddo khaini themani horok khogwi barno na phatang phugwi. Twi swbai khar thang na kene. Kwbangma chini borok thwi phile haphro. Ulta bag wng paile haphro. Hingke boni pore se chwng 1500 Khristabde theke se chwng Islamic rok bai chwng juddho rwlaiwi se lorai khe ha seilai ma phaila. Tar mane borok o chini Tripura no dokhol khai chini hayung no borok pura kobjai nai paila hai se. Je somoi o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo 1942 Khristabde 1942 WW2 mane Second World War 2 mane second WW World War, Second World War ko bo aphro chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo o somoi Meghna nodi no pura Kumila district Arakan soho khe kabjai khaiwi bo Burma porjonto judo Burma border crossing khai phaijak. O somoi o se dokholo tongkho. Ulai borok Burma border crossing khaimani nirok jotto no naidi. Ulai chini Bir Bikram Maharaj Second World War ko Burma border crossing khai juddho lai Arakan chini bisingo tongkha, aphuru Meghna purbe pura chini Kumila district, Kakrasara, Pangsara, Chattogram chini bisingo tongmani. Ulai borok sainik twi border crossing khaiphani 1942 Second World War. Ba central media, ba international media borok ano proshno khai phaimani, khai phaidi, 100 bar ang toiri tong, bon jawab rwmani. Main khe tabok, o Kumila district, Kakrasara, Chattogram Parbotto bo bahai khe oroni onslai thang paikha, bahai khe bo thangkha, bono bistarito nirok kaham khe news chakdi. Jokhon Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo world tourist khaiphuru korta, Brazil kortano Musolman rok kuchokro buddhi phunukla hambar no sakha, nwng Bir Bikram no nwng bono nwng dondo mritu khai rwma khe nono Tripura ni raja rwnai, nwng omono toiri khai sidi bono sorojontro khai rwla. Second World War khaimani, ai sorry, tourist amo world tourist khaimani phirok phaimani pore khe chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo mritu wnglaha. Mritu wngmani pore 1947 17 May 8:40 minute o chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo je dai wnglaha. Dai wngmani pore o, o somoyo tama khaikha Durjoy Korta chwngno Tripura ni Maharaja banoknai, nwng chwng bai Pakistan bai phaisidi hi Musolman rok sorojontro khai borok bai khe chaplailaha. Bharat ni Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru sokhe chukti bisingo gupto chukti khaiwi o Tripura pura Bangladesh bai khe Pakistan bai thepai sorojontro khailaha. Bono chini Rajmata Kanchan Prabhat Devi bo dui tin bar chithi rwlaha Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru no, nwng bai ang malaiya nangsinai, chini omo omo hai durbikhong tongna hai wngmani no Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru Bharat ni bo bono appointment roya guri roi sorojontro khai tongo. Borok to Musolman bai chukti khai bisingtwi Durjoy Korta soho asogwi bono si raja rosni sorojontro khai tongha. Hakhe Rajmata Kanchan Prabhat Devi bai Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur no kidnap khaiyani bono khogani hi sorojontro khaimani o bono borok sirwgwi bono jabardast borok ekdom hat sara hai khe ni borok 1949 15 October o Bharat bai merger agreement khai rohormani khang khailaha. Merger agreement khai phuru soba bai soba thangkha Kanchan Prabhat Devi bai bwsala Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur tei Samajpati okra kwnwi Suryakanto Jamatia, Palung Chandra Jamatia. Merger agreement khai phuru Maharani Kanchan Prabhat Devi bai Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur borok merger agreement khai phuru borokni picture ulai Parliament o thang khai phuru. Joto tisa bai kha. Tabok o Tripura no jokhon borok Somotol Tripura no jokhon raja sason khai tong phuru, Somotol Tripura o kheno Kumila district o kheno Hindu Sanatani rok aro basosthan khaio. Chini Bonobasi jonojati rok kheno Parbotto Tripura Kakrasora so borok yang pura no digi narso khe basosthan khai. Duita Somotol bai Parbotto no twiwi chini raja sason bebosta khaiwi boni proja hisabe bo borokno sason khai tongo age. Hindu Sanatani rok khe Kumila district borok tongo. Parbotto Tripura borok khe Somotol Tripura, chwng khe Parbot Tripura o kheno chini Bonobasi tribal Tiprasa rok borok tongo. Tabok buguli obostha bomo hai wngkha. Mughal Pathan Islamic Musalman rok land jihad khaiwi sompurno Kumila district no borok dokhol khaiwi Hindu Sonatoroni mondir no nosto khaiwi, tosmos khaiwi, borokni Durga Puja porjonto kairwliya khe torture khaiwi, borokno aroni bukhre tokre khe borokni kuaro musuk bekrai musuk bokrok kok sawi doglama khaichiwi borokno ottachar khaiwi khe pran boye borok kharma phailaha. Hinkhe tabok Tripura chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo borokno camping bazar hi borokno soronarthi khai borokno asroy ma rwsokha. Hinkhe tak proshno kheno tabok kochorte kochorte kwbangma to oro overload wng tongpailaha o jagao. Tripura rajyo o population overload wnglaha, haini karone chwng tabok chini ha Meghnad chwng hai tei waisa phirogani chwng bono awai ma khaiphilaha. O Meghnad ching sorgoni raidan proyojone proyog khaiwi adai wngnai bo jekha phano. Tini nini jaga 90,000 borgo kilometer je kochorte kochorte kochor phai Mughal Pathan rok bai sesrejak najagwi 10,477 borgo kilometer nirokno je Tripura o parbotto area ekdom sikon jaga khe roi rojakmani jaga o tei waisa 7,400 borgo khe Tripura Tribal Area Autonomous District Council khak romani jaga o tabok 3,000 borgo kilometer Bangladeshi Guspek Implementation Islamic Musulman illegal occupied khai tongpailaha tabok chini ADC area bisingo. Burma country Guspek Islamic Rohingya borok illegal occupied ADC area bising haphailaha. Phatarni borok Burma country Guspek Implementation Islamic Rohingya, Bangladeshi Guspek Implementation Islamic Musulman. Total ADC area bisingo phai haphailaha. Sohoro to jaga kwrwi kha borokni hajaknai. Hinkhe jaga to borok to hai koploi thangya bole phai haphai khe. Boni tak borok borok hajak reserve forest and landless, tar mane khas land jaga borok tabok kobjaio nok tangwi tabok rubber kaiwi borok tabok hectare hectare jagao kobjaio tabok gokhol khai tong borok. Tinta podokhep bai borok tabok chwngno chini Tiprasa bonobasi jonjati rokno borok tabok ha seprei nai tong hani rok chinta khai naidi. Land jihad, nirokno ha dokhol khai seprei laha. Love jihad, nirokni bwrwi bai kaijagwi sompoti nani sorojontro khai kaijak tongo. Drug jihad, nirokno drug charwi kobor banogwi ha twini mungsa chinta khaimaya khe boroi tong. Bo swbao drug no tobo Bangladeshni Musulman Islamic Guspek Implementation Musulman rok borokno sorgoni raidang bai borokno treatment khainai. Mwnwisono chikitsa khaiphro blood test khai ble suchi bai yogwi sorgoni raidang khe borokno treatment khaijaknai. Hani bangwi tini Gov of Tripura, Government and India, International Rashtra Sangha, Bangladeshi Guspek Implementation, Islamic Musulman, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, illegal occupied, Burma country Guspek Implementation Islamic Rohingya, borokno je jagao dokhol khai tongmani no Government Tripura, Gov of India, International Rashtra Sangha borokno poriskar khe eviction khai rwani wnglanthung. Borokni rohojaknai watwi patwi kwrwi tabok landa kahama tongo tini. Boxanagar Sonamura chini katatar bera rwjak ya botwi ta watwi patwi kwrwi longi khuksa ta kwrwi botwi la rwrwi rohormani borokni. Botwi ta landa, landa kahama tong laijaknai sas kahama kho. Oroni rayoni no project buklai rohorma si kila digi si thang nok tang tongwi kho. Asroi rwnai tongkho borokno. Hamjagwi borokno guptochor khainai tongkho. Tabok bo chini Bonomasi Tiprasa bisingo borokno chubawi kubudi rwwi borokno hamjagwi narwknai tongkho tabok bo. Bono Tiprasa nirok tribal dopha nirok husiar ma tongnai o mwnwiso swba bo hai khe khai tong. Borokno se asroi rwwi si tabok bo sai tongkho. Borokni chini songram je ta ha tikhowani naimani no. Borok tabok omno failure khaini sorojontro khai tongo masa musu bektigoto sarthok lab jane. Ang vote pass khaiwi ba ang omo hai khaiwi ba bibhinno bhabe ang facilities ani bo hai rok khe Bektigoto baksa sadhona khai tongwi, bo hai masa musu tongnai rok, bo hai amo hai sorojontro khai tongo. Nirok jotto news o nukbaina, oro jagani karbai khai eviction khai phuru si 4000 bosor purbe se oro jaga o dokhol khai tongwi tini. Borokno asroi roi tongnai rok dol rok si phaiwi news o sai tongphai bai kho. O borok rok no 25 theke 35 bosor rajotto khai tongphuru rogo ADC area bisingo voter I card, ration card, sompurno rega card banogwi borokno vote bank toiri khaini bagwi khai, kintu chwng rajnoitik ni birodhi ya, kebo rajnoitik ni birodhi ya chwng. Bektigoto jotto rajniti jepha khaidi. CPM ni birodhi ya, Congress birodhi ya, IPFT ni birodhi ya, Tripura Motha birodhi ya, BJP ni birodhi ya, chwng rajnoitik bai bo chwng milok ya. Omo Jonojati Bhumi Sanskriti Suraksha Manch. Omo chwng ha ni bagwi se chwng songram khainai. Oro kono rajnoitik dol kwrwi, oro kono party kok kwrwi. Chini chajabai chajabai khe yapha khorlai di jotono. O songram nirokni bwskango subo din wng tong phaile ha. Bui 25 bosor, 30 bosor target rwo. 2024 theke 25 ni bisingo successful nirok nuknai. 24 ni last mathao nirok jottono nai tongbai di. Orni project mat no khotol swnabwi jotto Bharat borso ni kotor kotor nini rastro songho ni protinidhi soho khe nirokni hayung hano gusna roroi romaya khe ang uru drakso kangwi raidang ani yago twi tongo. Nirok jottono ek mangnai, nirok sojak mangnai. He bonobasi, nirokni ha kwmajak, nirok jodi se ani kokno jodi se nirok biswas khai khlai, nirok ano loge robai khai, nirokni ha success khai roni 2 theke 3 bosorni besi somoi naya. Kintu aini bisingtwi sob kisu songbidhanni bisingtwi bo sob kisu toiri wng thangnai bo. Comment mani bai nai nable jotono. Yapha khorlai ja khe jotono comment mani bai. Kok khe aro wng khe je je command control khaijaknai bo area bisingo chabwi phona guide rodi, phona guide rodi hin rojak hinkhe je borok nirokno hai mangnai guide rok phoro o guide no nirok ma mani nai aphoro mani ya khe musuk lang phui hai thang khe chaya. Buphang waphango nini kaisa komla bo, bono hai khaksa khe wngya. Chawani swkang twma khe khaknai, nophang bai de ma salaigrana, nami de ma paigranai, bono ma naigranai. Bo khe bo si common manimung. Main tabok 3000 borgo kilometer ADC area bisingo je Guspek implementation Bangladeshi ni Musulman, Rohingyar je bwswk hajar bo oro Tripura haphai khe borok to sohor bising nok ma tongya ble. Sohoro to Sonatoni borok bo bukhlai hojakma bo borokno jolai tongmani de tabok. Khosai rokno jolai borok bo tabok aim nalaijak sing tongmani de. Mahabharata juddho roni phoro Bhim Hirimba bai se ma kaijak age se Rakhos bwrwi bai kaijak se gor koso bwsa mai bo bai se Kurukhetro juddho ma rwng khe proyojon nang khe borok bai yar se ma khanai chwng tabok misi ma milok nai. O main sotru chini ha no sepre phainai sokmol phainai khosai rokno se chwng oroni porastro ma khainai. Age kok twma sai klangjak tongo, itihas swijak tongo. Chini ha phirok ma mani kheno Musolman rokni yak no se ma phirok nai hin sajago. O rayoni ha, omo Tripura hayung ha tikhokjakmani puila ha. Nirok muitu nari itihasik. O jagao 4 oblique 12 khotiyani 30-94 omo pura patang thangbaila ha. Prai 250 theke 300 kani tei kaisa 4 oblique 12 30 30 plot o 240 hectare, 218 hectare, 118 hectare kaisa jaga tongmani bo. 57 hectare jaga bono community base kaisa bo resolution pass khaile ha. Pass khaimani bisingo tei bi ulo borok danai kho. First je jaga wngmani jaga o 3 gonda jono mochongsa khe pha nok tangrwi nagranai. Yapha khoro bai di chajak bai khe. 30 30 plot o. Boni pore 4 oblique 11 o 240 hectare, boni plot number khe 2876, tei kaisa 2966 plot o 103 hectare, prai 3000 kani jaga o ADC area bising boroni yago tabok achukjak. Bono ADC bising thung pari sai phrenai, bo nirok je jara soinik nirok singkra nirokni batang nai bo. Police line par khe rwphrewi bomo tei ADC area pura rwphai o ha no nanai. Bwskango tabok Rajyopal bai boithok wnglainai. O somoio nirok jottono sohojogita khaiwi chwng gari bai gari khe thangwi chwng Rajyopal bhabono thangwi kaisa jaga setting khaiwi chwngno twi nungjaknai, mai chajaknai jotto setting khaisoknai. Rajyopal bai achuknai chwng Bangladeshi Guspek implementation, Musolman, Burma country Guspek implementation, Rohingyar, Tripura tribal, Janajati Bonobasi rokni jagano illegal occupied khai tongphaimano bono eviction khai nangthung hin. The provision Sixth Schedule shall apply to the administration of the tribal area in the states of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram, Article 244 Part 2 and 275 Part 1. Autonomous district and autonomous region, they are powerless. Karbi Anglong, Khasia Hill, North Cachar Hill District, Chakma District, Lai District, Mera District, Tripura Tribal Area District, chwngno kaisa dara rwjak tong ble. Ur sima rekha keno tini parwng phai? Khakchini kwrwi khaini de parwng phaikha, na kom nukmani de parwng phaikha? Somoyo sob kichu nirnai nai, Pancha Pandab 12 bas theke 13 bas bonobas toiri khaio. Chwng 3 bosor si bonobas khainai. 3 bosor si minimum borok bai songram khainai. Nirokno ha kotor phirok rwphiyani. Chini age Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur je dokhol khai tongphurani, Doino Manikya dokhol khaiphurani, Ratna Manikya dokhol khaiphurani. Pura Meghna River sing, o hayung ha no tei waisa hai hai ni tikhok lai baithung. Kaham khe khna langthung Bangladesh sorkar Musulman rok. Nirokno to Rashtra Sangho Bangladesh sadin rashtra ghushna rophro to nirok Tripura ni ha no hakhe naha uhin rok aro joma royani de. O ha nirok no sadin Bangla hi ghushna rophro bo subani ha no borok bo khotiyan naiya. Chini ble ni ha borok ble ni aro jaga sadin Bangla bumung odormo bai chole laiya. Jotha dhormo totha joy, satyameva joyate. O hayung ha jodi si chini ha hayung khe chwng teisa phirok na phinai. Chajak bai khe joto yapha khoro lai di. Tini chini project bo court o borok case khaimani siya na ha. 30 din borokno somoi romani o, 38 dino case khai lang khe, judge court o appeal khai khe, sempil ang khe, dismiss khai lang khe, 2006 20 August Forest Side Act rule je guide je romani o, sudu Tripura tribal area je Tripura rokni jonojati bonobasi rok kaisa si forest side ni odhikar, others traditional forest borok odhikar ya hin sai rwjak, others community all sudu tribal sara borokni bono odhikar ya hin rai rwjak. O jaga keno borok tini reserve forest o dokhol ma khainai, keno khas land dokhol ma khainai, hinkhe nirokni tabok reserve forest khas land o si jodi dokhol khai borok rubber kai nok tangkhe nirokni bobisot projonom subano bai khe nok thai rw sinai. Nirok to tabok nijera nije bising si but tana tani nai si bulai si rega pat seilai si rang seilai si walai tongo hwnkhe nirokni ha le bui seprai nai tong ha, nirok le rega puisa seilai walai o. Borok biyang sok kha wansok nai bai le. Nirok le dina 120 taka no seilai nai. Borok le nirokno hectare hectare jaga dokhol khai phainai. Je borokno hectare hectare jaga dokhol khai phainai to borok to aram se aya se batta sai tong ha. Hai de hai de sabai le chi chajak chajak ya. Nirok le rega seilai tok thalai nai. Je da sonai borok le ni batta chanai puisa chanai. Um to bini ajani le ha nanai. Nirokni bobisot biyang thangnai. Nirok chinta khai nangnai. Tini jonojati Bhumi o Sanskriti Suraksha Moncho tini state ni tini committee gothon khaijaknai. Joto area area bising jokhe side robaini borokno kisa yang katai phaibadi. Aha jole serial number bo pai to pai thung pai re khaijak. Pore pore omo state khaibai tai kaisa feel feel. Banner saka tisa dei. Bole serial bai khe nalai di 17. 17 hai feel feel di. Hai tei community koi bo aro porichoi aro Tiprasa Jonjati Bonobasi. Chajak bai ni bole joto no. Ei, bo hai khe si o jaga o area o khaijak na. Bibhinno koktwma sabai hai phano o koktwma no ta khna di, chwng buini rajnoitik ni bo hwnya, chwng rajnoitik bai bo paijak ya, kuno dol rajnoitik bai bo chwng jorito kwrwi chwng. Chwng wngkha Tiprasa Jonojati Bonobasi, bo Jonojati ni Bhumi Suraksha Moncho ni chini andolon ni chwng committee. Hai de, hai de, hai de joto no. Ageni gairing tangjak rok, o taijak rok borok no, gairing tang phaima rok ruksai de robai kha. Na botrok no kisa todonto khai nai baiwi, borok no warning roi kai phaidi, 72 ghonta somoi roi kai phaidi. Boni pore khana soni khe ang DM SP song bai achuk lai sinai, chwng 72 ghonta somoi rwna thang khai lai khe chwng khainai borok no hwnwi aphuru khe nirok ni kande pojang ni borok no ang ronai. Ain bai.